kidang e Pakai. Kachan dia lom lou hijongle, kei a dingin neina konpeh se. Eidonsang jing ka Pakai nang nahi. Neipuihoina kei din aloupi e. Neipuihoi dan kei din akidang e. Ipi kahi, hibang loma kahinkho a neipuihoi jing Pakai. Alamdang in kalung alhai tange. Tun program pang chat lou tin. Pathen thu ga ngai jui tin. Proverb bung 3 chang 3 le chang 4 na. Thuchi bung 3 chang 3 le chang 4 na. Gunchuna le kitahna lhaso dan. Kivui on, ki on. Na lunggil a lekhan jih bangin jih lut in. Chang 4 na. Chuti bol le chun Pathen le mi na lungmai-sah ding ahi. Tunia hi a, monu dinga, hiche chang hi, kan Pathen. Chule chang dang khat a ve tin, Proverb bung 14 chang 1 na hi. Numei chingin inchen sempan, numei ngolin inchen suse. Hi. Hiche chim jing a, hi, Pathen thu theng loupi tah, sim doh a konin Pathen thu chang cheh u te. Tun keiman Pathen henga tao kati. Hallelujah, amen. Pakai Pathen, tu jingkah pha in Pakai, hiche ka naovu, Pinky Kimneinem Changsan Pakai, lolhahna kin kahin bol diu ahin, tua hi kahin bol pan tan, program kipan tan. Hiche program a Pakai, nangma hung kichoisang in lang, apatna a kona ajona chan geiya nangman neiumpi uva, imacha hahsatna boina imacha umlouva, hoikaicha program ho sanga kipa umjo a kachalhah thei diu Pa Pathen, nangma a conductor a hung panga, alamkai a hung panga, kalah uva hung lha dingin nang theng kataove. Thil jouse nangma khut a kahung koi chengse, Jesu Christa min thengthu in. Amen. Tuni joh a vang bol, hung pha jong tan. Hung gei je. Gothangpai, tuna mo lang ti dam. Gothangpai, introduction ka bol utin. Gothang Thangjangam Haokip, hung ding le kipa um inte. Kipa um e. Ama hi, chomkhat la ding ti. Mipi na ga mu, mipi na ga mu, mipi masanga na ga mu. Ama hi, tua hi, Tengmani jan hi, Margherita Punjab National Bank a atong hi. Kipa um e. Punjab National Bank hi kei khalou hin, tua ka tupa Thangboi, apan pha na mipi nong pe ni ahi. Loupi tah ga mu na uva hin, kipah mong mong jingin. Pakai, kapa hinkho hung pui a, keiho u chou hinkho hung pui a. Tengle kachate ho hinkho hung pui chu nangman hin. Hahsatna gentheina mun hoa jong eihuhdoh jing ule, ka insung hinkho lampiu eigonpeh jing chu nangman hin. Chu noi hi dai noi in simdoh le, nikho nei tedohpeh kana ti chu. Pathen vang hin, insung hinkho chu eina puijin, Pathen phattheibohna kidongin, tuni hin chu thil loupi tah, kachanu, Kimneinem hi, lhana hi, nikho le phat ho, season hi tei tong le, insung hinkho hin puipa Pakai in phatthei eiboh in, mipi jong sung kim jat jat hi lai jongle, hung ichan ham hungin, phat pha loupi tah iga mu uva, nikho le phat ho imang. Gojuh daikai umlou, tengle katu kabe ho jong, neh le don sem ho jong, olmol lou hela, kipah thanom a, aga toh uva tengle, mipi hi kavet le, ajou tengle, tolhol jong hung ding thou ding ahin. Tu jong hi mi tam un, tengle, Manipur langa kona sumi tampi jong hung un. Tengle, Mahur area, Haflong town area hin, insung khohsah le jalin, nisat, hahsat tah hijongle, phat hon insung uva, hon tampi, hin sep tan, phat loupi tah hon hun tedoh uva. Tuni phat a, chanu lhana, Pathen henga vang le phatthei eithum khompi diuva. Ngai le lungset tah, eisah a kona mangcha, nahung nauva hin, nachung kipa thu kaseiyin, kipana sangtah jong kaga phongdoh in, insung hi themkhat, welcome speech tobang kaga man ahi, ka insung hinkho chu, kana seitan, kei hi insunga chu, pasal nga le numei thum ahin, hiche pasal teni chun alen teni ni na boisan tauvin, kei hi athumna chu kahin, tuni phat a hi ana neo lai uva ana bei tah jeh uva chu, insung hi kei lamkai in ahalen pen chu kaga poh ahin, gente a, kanao Lungpup chom in, Lungsen Lungpup chung ding la phat ti aloinu toh. Hiche hi kei noi lele ahin, gente kho, ka insung, ka neo uva kona kahung thou kha nau, kapan eina thou kha nau, hiche khoa chu, tua um ding hin amau chanu chapa tampi neiyin, mipite kahet a kaga phon hin. Tuna, Mimi nu le pa, Solmang te loi chai ga thilpeh leu phante. Amani hi pasal lah a neo pen lhon ahin. Solmang le Hoinu hi ga tong lhon to. Amani jong Pathen lungset in, chanu le chapa khat, chapa ni apen. Insung hi Pathen lungsetna sang mong mong kachang, hijeh kon in jong chapa ni le numei li eipeh in Pathen in, Pathen chun kapa genthei le insung hinkho kahin man nauva kona, insung ana ve jing le insung hinkho hung kho pa chun, vang le phatthei lam chom chom in eipeuvin, le tunia hung kho pa eiga tedoh pi pi in, Pathen hi apha mong mong in kei insung dih dih ding in hijeh chun, hahsatna gentheina dang dang, thil ho chu leiset mun ahi jeh in um jongle, hiche lah a kona phat loupi tah eitedoh pi ding chu Pakai ahin. Tinga hile, kacha kanaote ho jousen jong, amaho kikham set cheh a kilamdoh uva, kitoudel thei cheh in jong chu Pathen jal a kaga phondoh ahi. Tun jong, tunin, kanao Hingki hi kahin soldoh ding ahin, kahin soldoh ding u tan jing le thai le, tuna nu pa pi pu cheng in lhadoh kina, eiga hung khom nau kaga seipeh nom chu, a u te jinei in jong kasei in, tuni hin Pathen lungset intin, Hingki jong phatthei boh intin, mi insung alo ding, tin le, tuna jong hi Thangjang Ampi, Hingki loi ding pa jong hi, insunga kei jong cha le nao khat eipeh be kit ti jong kaga phong le Pathen in. Chule, insung khat jong, Thangjang Ampi insung jong, insung thah khat jong eisemdoh kit in Pathen chunga kakipah e, ti kaphon e. Hijeh chun tuni phat hin hahsa jongle, mipi hung kikhom ho jouse nachung uva kakipana sangtah kaga phong in, insung hinkho hin puja kasei jingsa Pakai chun, tunia eikithopi uva eipanpi u hijeh in, u le be hon neh le don jong bong untin, chutenga ahile athei le theilou sunga program sunga hi, athikei a nu le pa hung khom chan dinga umpi uva, chutenga ahile neh le don ho athikei a ineh khom diu, koimacha va toh chedoh umlouva, Pathen in nikho eitedoh peh sung uva hi, phat toh nachan naga um uva, tengle, ichanu, natunu, Hingki ga lhadoh nauva hi, thil jouse bol thei Pathen, insung hinkho puipa Pathen jong chu, tunia jinei na a kona hi, Pathen eilungset jing uva, insung dinga ana phat jing uva, tuni nikho eitedoh pau, cha le nao, chule insung, ama jal a, achen le insung phatthei achan theina diu le, ama hinkho a tohna lam, Thangjang Ampi hin, atohna mun a Pathen phattheibohna dan peh theina dinga hi, kami kou ho jouse chu vang le phatthei eithumpi diuva kou hin, thil dang thilpeh ho, thil dang dang kangai sang val poi, Pathen henga nataopi aman phattheiboh chana, mi in mi lou ahin lou lou ding hi, mipi hung khom cheng cheng koma kahung tao ahin, hibanin tunia jong hi, pi nge tang pastor pu le seipeh ding, ichanu ding ahi. Chu jouse jong hi, in nei ne min hung kigel doh ding, het jing ding, lunggel kot honga, kigosa dima, phat sunga nama nache ding jongle, tuna kisei le, tunia taopi ho, geldoh jinga, natoh hahsa lou natoh ding jong, Thangjang Ampi hin, Pathen toh nachen khom uva, hinkho nahin man diu jong hi, phat dang dang kasei lou ding tah jeh a chu, themkhat kaga sei tha ahi. Hijeh chun tuna kikhom ho jouse, Pakai Jesu Christa minin, nabonchauvin salam kaga pe uve, kakipah e, chan cheh kasei. Bonchauva hi, Pathen mina i welcome u ahin, le hung ho jouse hi, kipana an ne louva i che kit u hi. Tun in neite phat khat chu chai tan. Tun thupi ngaina i ga man diu tai. Tua thupi hi, Pakaiyin ching jing hen, vangboh jing hen ti thu, bung 6 chang 26 na chu sei ding Pastor Martin Jairem hi tun sei ding thu, an group ma bun te. Tuni kiti nikho pha, phat pha eimusah uva, phat masapen tah in ihinkho pui jinga Pakai Pathen chu loupina jouse, thangvahna jouse ipeuvin ahije. Chuteng le tuni nikho a kin neite ahin, houbung lamkai chengin hiche lai phat manlu tah mang dinga eima jong phat eipeh jeh uvin, houbung lamkai ho ahin, insung mite chunga jong kipa thu kaseijin. Chuteng le mun gamla tah a kona moupui dinga, ahilouleh chanu ding kipui dinga hung sopite ho jouse jong, i Pakai Jesu Christa minin salam kahin peuve. Tunia phat chomcha iga manna diuva hi Pathen thua tilkhouna bana jong vang le phatthei thumpehna phat jong iga nei diu hung hintin. Program chu nidan 11 na iga tiu ahin, nikho jong asan, themkhat iga vaigei jep uvin, ken jong phat saotah hin la louva, chomkim tah a phat kahin mangot ding ahije. Tuni khoa ilhahdoh diu, ahilouleh vaikondoh ding chanu, tunu, Pinky Kimneinem Changsan chunga hi sei ding Pathen thu henlang thumop ding hijongle tampi inei diu katahsan e. Ibonchauva hi seinom khat cheh chu inei diu ahi. Hijongle ama tuni nikhoa hi, hiche lai insung dalha a, avaikondohna dinga hi, ipi kipoh le, ipi kipohsah le phapen ding ham, chamkim pen ding ham, pha ding ham, ama dinga jong pha a, asoldoh ho dinga jong lunglhai kipan um ding ham tin kidong le, thildang imacha hilou ding ahi. Phattheina kipoh tei le ti hi idu thusam u le idei pen u hiding katahsan e je. Hiche dinga chu tuni khoa hi ikikhop u ahi. Hia chu thupi jong, Pakaiyin ching jing hen, vangboh jing hen. Minbu bung 6 chang 24 na hi tunia iga kingapna diu ahi. Mosen henga chun Pakaiyin aseipeh in, Aaron le achilhahten amithengteu Israel te lah a chu vang le phatthei athumpeh diu ham, asei diu teng le, hitia hi nasei ji diu ahi, tia hi ana hilna hi ahi je. Hia chu Pakaiyin ching jing hen, vangboh jing hen, Pakaiyin hepi hen, khoto jing hen, Pakaiyin lungset in chamna pe hen ti chu tunia ithupiu ahin, chuteng le itaonau bul jong ahi je. Phattheina, blessing iti teng le phattheina sunga hin sei ding tampi um intin, damtheina akhatnan phattheina ahi je. Phattheina itinau bom sunga hi thil tampi aum e. Damtheina aumin, ahilouleh aninan haotheina, nei le gou lamdoh theina, haosat theina kiti jong hi blessing ahi. Ahilouleh cha le nao tampi pi son le pah nei jong chu blessing la blessing len pen ahi. Ahile tunia phattheina, Pakaiyin achin jinga, apui jingna ding hinkho ahi. Chanu khat ilhahdoh nauva, hiche phattheina isei nauva, bom sunga hi thupi pen ding le agol soh pen dinga kagel chu, inchen jouna ti hi hin kati katahsan le. Hiche inchen jouna kiti teng le, damtheina ngajin, nei le ga ngajin, chuteng le thil dang dang tampi hi inchen jouna um ahi je. Numei chu aji neidoh teng le, ipi jeh a ji neidoh ham, ipi dinga vaikon doh ham iti le, aga hausa ding, aga nomsa dinga vaikon doh hilou, inchen dinga vaikon doh ahi. Hichu hiche inchenna dinga hi thil ngaikhoh tampi chu aum e. Ajona lam teng khat le ni seidoh gu. Chanu tampi chu ijeh inem iti le, molpho tah a incheng jou louva, maimo tah a um jong um inte. Incheng jou louva, mi tampi chu, numei tampi chu, jum tah a hung kile jong i um inte. Hia chu Naomi chu Elimelech mounu inneipi akha tobang kahi tai. Lhumna nei talou, alna nei talou, deina ding jong um talou, ahoina ding jong um talou, panna bei tobang kahi tai. Hijeh chun Mara neiti tauvin ati. Ahinla hiche Mara neiti tauvin kiti nu chu Ruth lekhabu chu sim leu hen, Pakai Pathen in vang le phatthei aboh nalai ahi je. Hiche vang le phatthei abohna pa chu ipi ham tile, ajotna ding mun ajot ahi je. Naomi chu akilena ding mun a kile a, achotna ding, adinmunna ding mun a chu ding kit ahi chu Naomi chu. Hia chu Pathen in alampi ahin gonpeh a, a insung gui chu hung che kit ahi ti chu imu. Hichun nute ho, ahiloule numei hinkho kiti hi tuni nikho a hi adeh a, vannoi leiset a chi le nam tampi kium jongle, Kukite dehset chu isei teng ule, numei ho hi khankho jopmat, khankho nunkho suimat ahiloule jopmat a pang chu numei ho ahiuve. Mun phabep in jong isei uvin, hiche i custom, i culture jeng u jong hi atamjo hi numei jeh ahi. Numei a kijeh na hi culture, custom jong hi kimat ahi. Hiche chu ipi avetsah ham tile numei ho hi khankho jopmat ahiuve. Hiche na dinga chu Naomi akinungle a chu, anungjui a Ruth chu ji jong nei talou ahin, atehpi toh kilhon maimai, meithai hinkho mang gel ni chu kilhon khom lhon. Ahinla hiche Naomi chu Ruth lekhabu chu sim leu hen, Boaz in ipi ahin sei em? Hiche nu hi, hiche khosunga, insunga, insung gui jopmat nu a pang ding ahi. Ahiloule ama hiche insung gui jopmat a hi pang ahi ti chu aseidoh in. Hichu numei role hi just chia inneipu toh ga kichen a, Western ho culture tampi hi aumin, tulai Western hon ason u chu ipi ham itile, tunia ilhah diu nu ahin, nikhat nini joule kigom ding teni ahi. Amani jong Pathen vang le phattheibohna mun chom chom a tohna jal a um uva ahi. Mi tampi hi aloinu khu langa um a, a inneipu chi langa um a, sum le pai alo uva. Sum le pai alo nga teng uva ahile vacation ham ahiloule tour abol uva. Country country hi achot jiu hi chu, lha phabep jou teng le. Cha le nao nei ding jong khohsa deh lou. Insung khoma i khankho nunkho jong um deh lou. Amani hinkho achepa chu akisuh a, anop pou le, hichea chu kichai jeng ti chu mi tampi hin abol. Ahinla eiho Kukite vang hiche chu akihipoi ti chu avela tuna iphondoh nom ahi je. Hia chu Boaz in hiche khosunga hi, hiche insunga khangbui jop mana pang ding Ruth hi ahitai ti aphonna ahi. Ama chama asei hipon. Elimelech kinaipi pa jong akouvin. Khosunga lamkai ho mi 10 jong akouvin. Amaho hettohsah in apang uve kiti ahi. Hichu chanu lha ibol teng uva ahile, pu le pa khankho nunkho isuh uva, isemtoh uva, hiche hoa chu kikan gom uva, hiche nupa hinkho isem u ahi je. Hiche chu ahi aloupina chu Kukite kichenna hi. Hichun tunia sopite ni adin chanu lhahna keu hijongle, gollhangpa jong, conductor pu thusei ga kimang le, gollhangpa jong, Manipur lam hon hero pa ti diu hi. A hero pa jong iga hop tha jap jap diu hin tin. Mun chom chom a Pathen vangbohna channa jal a natong ihi. Globalization khang ahitan tua. Alou thei lou ahi. Hiti sanga jong hi gamlha cheh cheh a ihung chen uva, hichea chu hinkho ihin man nalai diu ahi. Tua hi state, state ham, district, district ham a hi nupa pa ho hi toh nau ahi. Jou teng le country to country hung hi nalai ding ahi. Hiche chu vannoi khantouna iche nau, eihon ipel thei u thil jong ahipoi. Hiche muna chu ipi um am itile challenges tampi um e ti chu ihe uve. Mobility challenges aum e. Hia chu hichena dinga hi, Pathen thu chu langkhat in um ta dile, adjust ithem u le happy married life hin tin, adjust ithem lou u le happy married life chu gamlha jep mai thei. Hiche tobanga kichen hi anom in, upa hon chen khom ahi ati bang uva chu. Kei personal tah in jong, hiche lai hin kei ka um in, ka inneipi pha jeh a na um in. Hichea ihinkho tol chu thil bai ahipoi. Hijeh chun, hichena dinga thupi pen chu ipi ham kichenna hi iti teng le to love, to procreate, ahiloule numei dinga chu to submit, pasal dinga chu to protect. Numeinu chu akipelut ding, pasal pan avenbit ding, aprotect ding ahi. Hiche ho jouse chunga thupi chu ipi ham ati a tuna sopite ni context a dinga chu to cherish. Mihem khat chu na inneipi chu, na inneipu chu, hoilai mun gamlha um jongle, na lunglai gil a na vop jing jeng ding pa chu. Tu leiset hinkho itolnauva successful married life dinga thupi pen khat a kilang ahi. Ilunglai gil a vop jing. Israel te kithuhilna chu ipi ham? Hiche Pakai Pathen in danthu napeu hi, ina na um kom u hijongle, na kholpot kom la hoilai hijongle, kihil jing uvin lang sim jing un ati chu. Na lungthim sung uva hiche Pathen danthu chu vop jing jeng uvin ati ahi. Hia chu thil dang jouse sanga importance pe jou jeng ding na pa chu practical life a dinga hahsa tah ahi ding chu. Thunoh thuboi jouse kilekhumna ding nu, hiche mopohna chu pu ahi. Hiche ho jouse chunga chu nalunglai gil a chu iti navop jing ding ham? Adang jouse sanga chu na care jep a, importance napeh jou jing ding pa chu athupi ahi ti pa chu Song of Solomon chu veleu hen, bung 2 na a chu ipi asei jem? Bung 2 chang 2 na chu veleu, lingnang lah a lili pah bangin kadeinu numei lah a aume ati chu. Thil dang tampi chu um nante. Ahinla hiche lah a chun keiya nu chu aume ti chu asei chu. Alunggil a avop dan chu aseidoh nom chu. Hia chu numeinun jong kadeipa chu pasal dang toh te din gammang laiya thei thup hung tobang ahi ati chu. Pasal dang jouse toh te dingin gammang lah a chun thei tampi um inte na. Neh ding jong tampi um inte, aga hoi hoi jong tampi um inte, vet ding a chu. Ahinla hiche ho jouse lah a chu keiya pa vang chu thei thup apple bangin alhum e. Alim damno jeh a katou anom e. Aga jong alhum thei je ati chu. Hia chu, hiche na dinga chu ipi ngaikhom iti le, Song of Solomon mama chu sim leu hen. Bung 2 chang 15 na chu, lengpi leiya pahcha asuhset louna din, sialte anoute mandoh in ati. Hiche relationship, ipu ipa te ho, inu ipa te ho chu kho khat veng khat a cheng uva, jingkah tho teng le vaikon uva, nisa lhum teng le in hung lut uva, an aneh uva, imu uva, tho teng chu same routine chu. Married life ho chu bai jep inte kati. Tua i married life diu hi very challenging ahi je. Hiche i het gil be na diu le i mu gil be na thei diuva chu, Pakai Jesu Christa dinga chu ahoubung chu amou tobang ahi tia. Ahilou le amou ahi kitina pa a, nasatah a hiche nupa hinkho a kilaigil jop a, kilungmuto jinga hinkho puina ding pa i umdoh thei jin ahi je. Hia chu asumo thei jouse chu sialte hen lang, anoute thil anep anoi neocha cha ho jeng jong chu dal mangin, kheu, ahilou le hoi mangin, kheu dai ati chu. Tuin nute jouse, pate jousen jong i admit cheh diu katahsan in, nupa kinah chu imacha ahipon. Kot hin kha in, kakha lou ding ahi. Chule le ahung chu nupa kinah thei chu la. Hichu, hiche ho jouse jong chu, neocha cha matters a kigel ho jouse jong chu Song of Solomon. Hiche ho jong chu mandoh in lang pai toh nati. Hichun agamlat le anai a hi married life, happy married life hi kidepend ahipon ahi. Mun khat in kium jongle, i lunglai kilai kivop to lou le, gamlha tah a um bang bang kiti. Gamlha tah in mun chom chom in kium jongle, lunglai kilai i kivop to jing jing ahile, mun khat na um khom, bol khom bang kijing jing ding ahi. Phattheina kiti hi, Kukiten jong, ipu ipa khang uva konin, ana bol peh uvin, thempu hon ana bol u. Hiche vang le phatthei khumpehna, ahilou le phattheina kiti pa, Bible a kisei ho kikhel jong aum behseh. Ahile tuni nikho hi, i ati le, holy matrimony iti jiuvin. Ahilouleh, hiche houdan thenga kichen iti pau. Ipi jeh pentah hi, igelkhoh uva, thupi isah uva, ingaisang nau hi lenjo ham ti hi themkhat seilah kanom in. Gancha tamtah tah kitha hin aloupi sah ham? In hoi hoi a kichen hin aloupi sah ham? Sil le pon hin aloupi sah ham? Hitia chu isei diu le, akichamchen jong chu kichen hi thou e. Ahinla, Bible a imu chu ipi ham? Hettohsah uma, vang le phatthei kithumpi a kisol kiti chu. Hiche chu ahi amanlutna le aloupina chu. Akichamchen chu ase itiu hipon, Pathen in mihem chu akichen dinga asem ahi je. Ahinla akichamchen chu koiman ahetpeh lou ahi chu. Ahinla ikihouto uva, kijonto nau hinkhoa kona, pi le pu ahin, ni le gang ahin, tu le cha ajeh pachan in, kipana toh, vang le phatthei puma hi asoldoh a, vaikundoh ahi je. Hiche chu, tuni nikhoa, hiche kin aloupina jong ahi je. Ajona pen in, numei khankho jopmat iti nauva, ga khum kha nom nau khat chu. Pinky jong, nachena ding insung hi nahet kha jong hipon tin, namu kha jong hipon tin, tunia hiche a uva tou cheng jong hi, atamjo hi nahet ding katahsan. Ahinla hiche nachena, navaikonna a hi, Pathen songa nakalson a, lungput dih a navaikon le, hichea chu akhang akhang a namin um ding. Hiche insung tunia chanu lhahna nei ding, neite insung jong, apiu hi gamsung, khosung, vengsung mi jong ahipon. Gamchom a kona kipana thupha jal a hunga insung kahet thei lou le Pu Sangthatliana chanu son le pah te ahiuve. Hia chu gamlha tah a kona het phah lou, gel phah lou a kona chanu khat in hiche insunga hi vang le phatthei tin chang ahin polut ahi je. Mipa te, apa teu, pu teu role chu isei nem nau hilouvin, apiuvin hiche vang le phatthei hi insunga hin pu. Tuni geiya hiche tu le chaten idon pau hi akhang akhanga isuhmil lou diu hi eiho dinga ihat nau le ichennau muna jong vang le phatthei muchi itu jal nau hi dingin katahsan e. Hia chu vo Israel mite akhang akhangin hiche sumil phat khat laiya chu Egypt gama sohchang nahiuve ti sumil uvin ati banga, chanu, tunu, Pinky in jong tuni nikhoa hiche Pakai Christa kipana thupha jal a kona insunga vang le phatthei hung lutna, hiche chun tuni nikhoa jong hiche nikho loupi tah a imusah u ahi ti chu iga phondoh nom ahi je. Hijeh chun tunia chanu Pinky jong hung dingdoh intin, houbung mite jong ga ding utin, houbung mite hon lunggil tah in tao utin, keiman vang le phatthei thumpi kahin nei ahi je. Tuni nikhoa hiche chanu nichanna Pinky Kimneinem Changsan, Pakai, nangma thusah le mihemte phattheina boh banga sopi Thangjangam Haokip kikhut suina nei dinga tuni nikhoa hi Pakai chelai muna kona vaikundoh dinga namina vai kathei dinga nangin neikoi tah jiuvin. Hatchamkim Pakai Pathen, na min theng ka thangvah jo jing e. Tuni nikho hi avai kondohna ding ahi. Ka deipi pen u chu vang le phattheina. Hiche chu keiho a um poi Pakai. Hijeh chun avai konna hi nangman lhonpi in lang. Moab gam a kona Bethlehem jon Ruth bangin Pakai ama hi nangman lhonpi in lang. Khanggui jopmattu nu a hung pan a, achenna jong damtheina, khosah theina, hao theina, inchen jouna, inchen theina, polutna dingin Pakai, na lungsetna vang le phatthei jui in tin na lungsetna ka thum in ahi je. Chan chu tante. Chauvin. Tun abanin che kikhat kit utin, houbung phat hi. Masan phat pha ipi ve Pau Pathen loupina chang hen lang. Tuni chanu, tunu, tolnu, sopinu, thathei dinga Pathen in phat hoitah jeng eipeh uvin. Tian tua keiho pate ho, Sungtiang Christian Church a pate, KCU kiti, kon khat chun hetlou ding, Kuki Christian Upate kiti, hichu palom kiti chu, amina keihon jong ipi neocha ka nei nom uvin. Tun KCN Sungpijang phat apeh ute. Te, keima, phat mo te ni jong leng, tuni phat na, phat mang na, eibol chung uva. Kei jong kapang thei jin, damna kanei jin. Chuteng le, Pathen in phat phatah eipeh uvin. Pinky hi ama jong ACS ahi. Mi loupi cheh chu Manipur pen nakilhoh mang mang jeng u ahi. Ngaito le, keiho Assam a ho dinga chu jachat um leu anei ta hi. Jongle Pathen thilgon hin tin, nangho jong navang pha in. Hijeh chun tuni phat hin, keiho jong, nuten jong, nupa, numei ho le, numei le pasal ho, hiche bang chun numei jouse, najipa teu thunoiya, najipa teu noiya kun jel uvin, chutile, thungailou ho ding jong chu numei ho kam khanthim jeh a, thuphalouva kihinso ding ahi. Nagin them jeh u le, nakhanthim u, pohbeh louhel chu vetsah uvin, sampheh hoi sana, sampheh hoi le sana ki-o, leiset ponsil miten hoiya polam thilha kijem louvin, Pathen angsunga mantah chu theilou, lhagao a nunnem le lungnem, lungthim gil a mihem giltah joh chun kijem un. Ate chang loupi tah chu gasim toh uvin, inao u Pinky jong, phatecha che Bible chang hung kisim doh hi, nakichim jin kati hi, Bible chang kisim doh u, thunei pan phatthei boh uvin, chubana, Thuchih bung 31na, chang 10 a kona, chang 18. Numei ji phatah mudoh ahahsai, akimudoh le sana jem jouse sanga hoijo ahi, ti hi Bible a, numei le pasal umchan ding eihil u ahi. Tuni phat in, Pinky jong, Nanute, napite, katah nu nau chu, ji phatah, ji phatah namu hi tin hi, kadeipeh u ahije, leiset a sana tangka ahilouleh, thil loupipi a, hiho chu hilouva, Pakai thu nina, nachenna insunga minu phatah le insung mite chunga ji phatah namu hi thei dingin, hiche Bible chang hi kahung simdoh peh ahi. Isei sangin Bible chang a chun asei kim soh ahi, nangin jong kichim in lang, nanu ten imacha bolpeh thei kanei pouvin, hijeh chun kamchenga sei sangin thilpeh neocha kahin nei nom uvin, nu Beichun chun hin cho hen lang, hung pe le, hiche chu kaphat man chai man tante. Tabang phat pha eipeh uva, phat loupi eimusah uva Pathen chu mintheng thangvah in um hen lang. Tunia ilhahdoh diu nu, kaloinu u, kagolnu, kasopinu, nungah Pinky hi ihet bang uvin, mi mantam tah hin chule khangthah te lah a dia jong vetton thei tah nungah ana hi in. Ihetsau banga chule akhangdon phat hoilai sung KCK a jong hatah a kimangcha jing ana hi in, vahchoi lasahna lam hihen lang, natohna ho a jong kontho tah a pang jing in, chule sorkar natohna ahin mu jouva jong hi, sumtona ho hihen lang ipi KCK langa jong aboina ho jouse a kana so jing u khat chu ana hi in, chutenga hile, tuni hitobanga dan jih soh tah a sana khanglhahna nikho ahin molso doh hi, insung mite le houbung mite jengseh hilouvin akhangthah chankhompi keiho cheng jong eichoihoi uve ti chu kahin phongdoh in, chule tun ama kagolnu u kipapina dinga thilpeh kahin lhandoh ding u ahin chule, hiche kipa thilpeh kahin pehdoh toh kilhona KCK te khangthah chankhompi ho hung kigoldoh uvin tin, kaloinu dinga kipana vahchoi la kahin sah diu chu keiho phat manna hung hitante. Matrimonial memento in hung simdoh inge katin, nungah Kimneinem Pinky Changsan, nu le pa lungdei le houbung dan jih soh tah a sana khang nalhah hi khangthah te chondan hoitah neivetsah nau ahi jeh in, nakhangthah chankhompi ten vang, vang le phattheinan kahin lha uve. Pathen in namalam hinkho mapui jing tahen. Nisim 14 Lhaphul 2024. Tun, ka treasurer nu vin pehdohna nei intin, vahchoi la KCK ten kahin sah diu chu keiho phat manna hitante. Haflong Christian Church kiti teng le, jem ti le, nasa mong mong te nati mai thei ahin. In gup in sagi bep kiloi khom a, kikhom a kihi bou un, houin jong pha neilou kahi uvin. Hijongle, ka u Lalam nu le Lalam pa hapan jal a hi kakikhop jiu ahin. Jem ti le, tuna kin neinu jong hin Haflong Christian Church hi ja masat pen jong hi mai thei. Hung jong hung khalou ahin. Ipi hile, anu len le apa len in, keiho jong ihung kou uvin, kin um ding jeh in nangho hung pan ding ahi ti ahi. Hijeh chun houbung min, kei ka insung lang ahi vangin, kei hin sol ahin. Houbung min ahi jeh chun imacha kasei lou ding vanga kahung ding bou ahi. Hijeh chun keihon imacha pe thei kanei pouvin, kasei bangin houbung genthei jong kahi nalai uvin, houin pha neilou lai jong kahi uvin. Hichu, thil ga pe ding thil pha tang jong kanei pouvin. Ipi hile, Pinky jong hi, aneo laiya Sunday School a, hattah a pang gin ngai tah. Jem ti le, kamihin lah a pang jong hi mai thei inte ti katahsan in. Sunday School teacher kahi jin, kei jong amaho neocha cha hi uvin, kana hil ji uvin. Hijeh chun Pathen thu a nakikai hou a, nalhun a jong Pathen a hattah a napan louva ahile, genthei ni, hahsat ni jong hung lhung ding ahin. Hiche jeh chun hiche Bible hi nasim a, genthei ni, hahsat ni a jong nakilheppi na ding, nakipana ding, nahapan na ding, nga hiche, Pathen thu hi kahin pe u ahi. Houbung miten, eihin sempeh bang bang uva kahin choi a, hung pe u ahi. Nachena a vangphan lang, phatthei chang dingin houbung mite thalhengin kahin lhan in ahi. Kakipah e chan chu. Kipa ume. Tun CBS Songpijang. CBS Songpijang. Cha le nao toh Pathen thu simkhom theina dinga, hiche thilpeh hi alupen Songpijang CBS in kape nom uvin, lungset in, man no, tunia CBS ten kadeisah nau chu hile, achena lam jouse a, chapang toh jong kiloikhom thei ahin, houbung gamsunga jong chapang ho lang pan ahin lah jing dingin Pathen mina kahung ngen e. Amen. Tunia houbung ten nao kipapi jal a kahung kalson nauva naga het dinga kathupha peh nom pen tah u chu ahile, Pastor pun jong taona namanpi, phattheina nathumpi tai. Houbung miten akithumpi ding nahi. Hiche lah a nangin nakipohna hi jing dinga naloipa toh, nakho miten, nahoubung miten kahetsah nom, kathupha peh nom. Napu Kimneilam pu chu kitah tah hinkho aman a, ahinkho lhumkei a kitahna hinkho aman. Ti chu nahet nau chu nahet jing diu kaga dei ahi. Houbung thalhengin. Ama kitah jeh a hi napate ho jong hi Pathen phattheibohna loupi tahtah chang ahi. Napu kitah jal a nangho atute jong hi Kimneilam te ucha hin, nang ucha nahi. Gente langa Kimneihoi te ucha hi. Pathen phattheibohna kikham, sianna kikham ti uva san. Hiche ila kona ti leu hen, gahet thei dinga nasuhmil louna diuva, nao Golhangpa ahin, na Pinky ahin, napu kitahna jal a hichan gei phattheibohna chan. Hia chu phattheibohna houbung miten jong kithumpi natin, Pastor pun jong nathumpi. Hiche phattheina chu Pathen eipeh jing diu, eipeh nom jing u. Ami vang adong dinga chu nang nahi. Hia chu napun kitah tah hinkho aman a nangho atute jong phatecha hichan gei dinmun ho Nachan kham uva Pathen in chihna themna, hetna napeh ho hi hoiya kon ham? Napu kitahna jal ahi. Hijeh chun nangho jong, nangni jong, kitah tah hinkho nahin man uva ahi chule, nachateu, natuteu, tu tobanga, nangho tobanga hi Pathen phattheibohna hung chang diu ahi. Houbung mi ijat kithum hen lang, pastor thum hen lang, phattheiboh achang dinga chu nangni nahiu. Hijeh chun channa ding dol a alom tah Pathen lungdei a chu hinkho kitah tah nahin man diu ahi. Tulai a houbung miten ikalchoipi pen u le Pathen eingaichat nau thupi pen khat napu uvin hinkho amanna chunga nangnin jong nahin man diu ti hi. Adeh a naoting kin jong napu kitahna banga nangman jong kitahna nahin sun ding. Hiche chu insung gam a nachenna insunga phattheina channa ding ahi ti hi nahoubung miten kathuvah peh nom ahi. Ihinkho lampi uva ijui peh diu le kitahna hinkho hi ithuthung a Bible ahi jeh chun, hitobang phat le nikho ho, kum le lha ho nakhang nagah man a tua hi houbung mite le Pathen houbung dan thenga jinei doh dinga lhahdoh thei a naga um hi houbung miten jong kakipah uve tia, hiche Pathen thuthung kitahna lekhabu hi keihon jong kipapi jal a kahin lhandoh nom u ahi. Kipa ume. Tun Kuki Inpi Assam. Amen. Tuni ka na lo Inpi ka lo na kina. KIA Kuki Inpi Assam jong. Pathen na tung min. Kei le ka in ka bang kha kha i ti le. Keima le Kuki Inpi ka bang ka hi. Teng le. Inpi apa hi, Kuki Inpi Bible hi jeh a jong, Kuki Inpi ei le hin. Ka um ka sang. Chang khat chang ni, na jong ka nang lo in. Kichen hi, gel a re ka mo um ta ka chu hi. Ani chu Pathen thilgon, in ki ya hin. Min pen, kichen hi a pha e, a pha e ta e mo do, he ko. Semtila, Adam le Evi, Pathen in ana jam gom a, vannoi leiset lou ding dinga ana sem. Tu chan geiya hi ijui u ahi. Vannoi leiset lou ding dinga, Pathen in mihem hi asem thu jing ding hile. Pasal khat asem jouse le numei khat asem jing ding um intin. Ahivang chun la avel avel a numei le pasal sem ngai talou va. Asem masa pen teni chu ajam gom le. Aja kona chu numei pasal kichen hung um a. Numei na in adalha a, ajipa in ajot dinga chu um ahi. Tunia inao u, Inpi jong. Pachat tah khat le, vetdoh thei tah khat, nungah chu ahin. Ama bou hilou in. Songpiang Christian Church ahin, high ranking officer, numei tampi hi aum uve. Hiche ho lah a tamjo hin Manipur langa isei doh pon uva, ji anei u ahin. Hijongle nungah hi sumseu hin, a high ranking officer ahivang chun officer um in aum pouve. Christmas ding, New Year ding, houbung kin dang dang ho a jong hi amaho lhacha le a pang uva, mi ho ma pang uva. Kei gel dan a chu, bon khat gel dan a chu, hitobang ACS officer ho hung hi teng uva ahile, mun khat a chu nou tah toh uva mi natoh toh vet le diu ham kiti hi. Ahivang chun amaho tah a kata le a pang ahi jeh uvin, Christian nun le khan ding hi tampi hi eivetsah uvin kahe in. Hijeh chun tuna keiman phat kahin man hi, Kuki Inpi kiu hilouva, Kuki Student Organization Assam toh hung khom ding ti jeh a chu, tua kei chulai a kadin hi, KSO jong ding ahitai tia chu, nei ga lah tu ding ahi. Hijeh chun Kuki Inpi hi kivaihom nauva aumlouva chu kho, masanga chu Kuki kiti hi um thei behseh lou. Eimi tia toh kiloikhom u. Ahinla, hiche khang chu kitol mangin tua hi Kuki mina kiloikhomna hi hatah um ahitai. Adeh a, eiho, Pu Thangpa kanga na kivaihomna Inpi kiti chu tua hi beilou ding ahitai. Hijeh a chu kivaihomna sangpen tah ahi jeh in, inao u Kuki le anei pun le Kuki Inpi Assam hi eihin sumil lou diu va. Chaina keiya chu ga ti ahi. Tenga hile, neina na phung chan nau a, Pathen a kona vang le phattheina sangtah nadon ding hi, Kuki Inpi Assam in kahin deisah ahi. Kan chu kaphat man hin tin, thil neo khat ga ti uvin, KSO President pu chun, in choi hen lang ga ti leu, chu kaphat man hin tante. Tunia kahin phondoh nom chu hile, Silchar a um sunga hi kimpi KSO langa mopohna pha khalouva kana man u ahi. Tuni hin thilpeh neocha ga nei nom uvin, KSO langa kon loipan pele pa. Abana, kaga pe kiton di Emmanuel Prayer Cell kitin, Venga khu, Silchar a kon. Langa um ho chun, keini hung ngan si leu, keini kidoh pai kiton jeng tin chan si tan te. Pau me. Na Pinky Kinneinêm lhahna dinga hung lha jouse le, chule gal na kona, i sopiu Manipur lama kona gal kon ho, amasa penpen Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni phat na hin, insung miten ngailut kona, anu te, ani te ho eihin pe uvin chu kipah behseh uvin, kahung lha uvin, chule, Pinky ho jong kahin san nom uvin. Ahin, tuni phat na imacha keihon kasei ding tamtah kanei pouvin hijongle, insunga, Pinky aman hichan gei hin pha theina ho jong, adehsetna, minu ahin, chule Pathen in phatthei aboh a, minu taona jal a, hichan lekha simna lang hihen, ahilouva ahile, tua service a, apanna ho jouse jong hi, adeh a minu le Pathen, amani kah a, cha ngailutna le, insung khohsahna jal a hichan hin pha a, tua Jesu tah a, Pathen dei le mihem dei, nu le pa dei a jong, kachanu hin, ho jong ahin nei a, lhahdoh thei a um hin kiti ho jong, kaga sei nom in, chuban in, phat na, Pinky in jong naga lhunna dinga, Christian insung semdoh le nupha, nu lolhing tah nahung hi a, naloipa ahilouleh, anu apa chengse insung mi jouse, naloipa nangailut banga nahin ngailut ding, chule insung semdoh nupha nulolhing nahung hi tei ding hi nute, nanite hon kahin deipeh uvin. Ajo a chun kaga vet na hile, amang chun kanavu Pinky chu ave ave jengin, adei mong mong hinte ti kagingcha in, keiho anute anite katha u nom vang jeng in ahi. Hiche nadei banga chu tua nadei a navet vet jeng chu tupa ahilouva, insunga ahinkhoa nahinkho uva nachenkhom sung seu, thi chan dei a navet navet jeng ji ding. Hoi nasah sah jeng ding. Chule tua hi nache teng ule lama khu na in lam houva, nakhai lama nakichen diu, nakikhutsui diu ahin, hiche a chu, aman mou lukhuh kikhuh intin, hiche mou lukhuh kikhuh nia nahoisah a, hitobanga nangman amel navet nom nom jeng banga chu, thi chan geiya, hitobanga chu navet nom jing dinga jong kahin deisah u ahi ti chu, nulamte in kahung tandoh hin, chule Pinky jong akisei banga chu, nute tamtah in, chule tamtah in jong Bible chang ho a konin jong, thuchi a konin jong, iga jata din bel sei pong katin, adeh a nupha nulolhing nahung hi ding kahin deisah u ahi. Chule tuni phat phat nahin, tuni phat nahin, kapeh diu hi cooker ahin, imacha hi hijongle, asunga tahsa an nehna ding, oivahna ding le, tobanga insung miten ineh khom bang uva, lhagao lama jong lhagao an kiholna ahung hitheina dinga kahin tandoh diu ahin, chule, ajona pena kasei nom chu, amang hi kakimutopi nom u ahi. Kachanu, kanavu, apuidoh kah ahi, mun khat na ningthip laiya hi, nulamten kakimutopi nom u ahi ti chu amangin ahet ding ngai ahi, jou tengle hiche phat chu iga kihoulim diu ahi. Chan chu kaphat man hitante. Tuhin Changsan insung, hin Changsan insung phat apeute. Conductor in phat ahin pe jeh un, phat thu kasei in, le, kichen nikho, mou lhah nikho kiti ding le, pi le pu, nulam ho, insung ti, kihung kilamdoh ji hin, tunin jong chanu Pinky, nu le pan kin loupi tah hin gon nauva, sah le lhanga um, tahsa tah in kihung pang soh thei hijongle insung mite hon jong kipapi uvin, hung theilou ho jouse le insung thalheng in, chulai muna lha dinga hin kouva, naomi nu le pa, chule nungah Pinky chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tilkhouna thei kinei pon, ama joh hin eitilkhou leu, hijing joh hin, kipa vetsahna a hung ding ahin, joh a KCN thalhenga Phatmang nun asei bangin, Manipur a kona mi vangpha khat hung um khan, ama jal a hi, tunia hi, in loupi tah kihung lha thei ahin, koiin ji phatah kimu jou ding ham kiti lah a chu nang jong napan ahitan. Mou nei ding pa jong kahin kipapina jong kahin phong ngal in ahi. Keiho bou hin dan khat kanei uvin, nasuhmil lou ding chu. Mou nei ding pa, Rangsan hon agu a dan khat kanei u hi. Kachanu te ho hi, achen chen na ahi. Koi phung koi chang alut jongle, kasuhmil ji lou u hin. Kahahsat, kagenthei ni teng u jongle, kiloikhomna hi kahahsa. Tu chunga vang hi, kalung u mong lheh jengin, sum mina cheng jing khat toh, kahung ma pa kin nei diu hin. Genthei hahsat ni le, Thu hung lhun ni le kiphalam lou hel a, hin bol bol jing ti jong ka ngen tha ni. Pathen lungsetna changsa hitan. Ginchat bang tah in pin in jong. Tuni tobang kin loupi tah hung gon in, insung mite ho kipapi hetsahna in, imacha hi jeng jong le. Tun hi silpi kati, achen kitna, a in tah tah achenna a, phattheina tin cheng, tuchan hin tu tung Pa Pathen chun, phatthei boh jing in tin hung vangpha peh hen, ti chun kasei nom u ahi, kakipah e chan chu tan tin. Tunia i lhahdoh diu nu nao Pinky, anu hi keiho tua Thangniu numei kiloikhom te dinga hi ka president u ahin, amahon jong sa tah in keiho, kei hin ka hupin, keiho Thangniu numei te in jong ka kipapi uvin, thil tamtah ka bol nom uvin, hinlah tamtah chu ka bol jou pouvin, jan hi phat na chun tunia tina dinga seijou jutna chun keiho jong thei khamkham in kana che khom uvin, kana kithopi uvin. Atenga hile, tuni phat na jong hin, ahung thei chan vang le nao, vang le phatthei hung pe dingin ka hung khom uvin. Ka bol thinglel nauva, naovin nei ngaithem diu ka hung ngen u ahi. Tenga hile, ka kipah uve, ti keuva, kamcheng keuva, sei sanga tin, thilpeh jong neocha ka hin nei nom uvin, vang le phattheina kona, vang le phattheina tahbeh achan theina dingin, Pathen in phatthei boh hen tia ka taonau ahi. Lungset in ei lhahsan peh uvin tin, phat man tante. Bang e, Pinky loi ho, Pinky loi ho, piu te. Thank you, Pu Conductor. Phat nei pe jiuvin. Keiho loi ho tia best friend ho ki, ka loi ho, hung doh le ka la ko mo me. Keiho best, si, si. Maha kigot got hi, sei ding ahi. Kigot na lang la, bona ka suk na lang hi tai. Tongcha thu ding sei nom in, keiho hi, nia ka neo a kona kong kigot ko hin. Mi hi kong khat in i, atahsan lou mai te keiho best friend keiho hi. Bang kei kum 20 bou hi sa ji hi. Ka pang cha kin lai hi. Keiho la, keiho best sa ding ama hi. Ka ta masat pen ahin, ka ta ong hi pon. Keiho group a friend circle a dinga, i da ta masat pen diu hin tin. Ka sei nom chom lam tah in sei inge katin. 2006-7 la, a letter choipi le, keiho kahi jiuvin. Aya um sese, pasal kibol sese hin. Keiho hi, min palai a bu in aman jiu hin. Ama, a scope na len behseh tan Manipur langa i dalha diu hin. Hijongle, ja hung ding ho, hung ding cheng ho hin. A size ka vet uva, iyam tia, Kong Ngam, a loipa Ngam ama, hoilanga tu ha. Iyam tia, nahung suh nu a, jongle, nahung suh sit a hile. A trolley ka ve le chun alen pen hin la u hin. Ahung pui kit ding thei u hi. Tin ka hin sei u hi. Ajon sei tam louvin katin, keiho a loi le gol ten ka ngailu mama uvin. Asei, gratitude, tilou le best wishes, na hin ko masang dinga. Ka hin ti uvin tin le, ajui thei hon um jui in katin, Tuibong a, um sot lou diu ahi ti chu ka hin sei nom e. Pai, ka ti u te ha ve. Um jong li ve nga ve ve nei ka bu bu. uve. Kipa ume. Kipa ume. Tun dinga jona pen tai tan tin. Thingvong houbung a ko te. Thingvong Christian Church. Numei chu, numei minu, champion minu nahi, kem sahi, inchen ti pan, ahi ti. Ana sei ji, mi ho sei ke ta. Chen na ti ong chu, practical ahi lou ni, ka so na ti ma. Mun khat a hi, nupa ni hi, kinau ni, na ka sei ke. Nunnem in minu nahi, nunnem in um kan them in minu nahi. Engse hi in chen them in kiti numei hi nati. Tua hi aloi mo to hi. Numei, numei, NUMEI kiti. Numei mo e i lo ne tai. Le kan ka hin, tua te mo lo. Le kin ta lo ni pi, sing hang min la kin ko not kan. Ni kin, kin ki ong hi. Kin ki a bun he ni, le kha chom na tu nei ne. Nei ne ni lo. Nei ne ni, ni ki ki mo mo kung in. President na ki pi hin, Pathen min lo a ki pi hin. Kin ki ma ta ve te i. Te te ka ka pi ni ma ta. Chan te ni ma ti i. Tun van chan tau tin, pute phat, pute phat. Sei khel, sei val, sei lou ding jong tampi um thei e. Tua chu, Pathen mina nei ngaidam uva tuhin, Kimei le Pinky chu, chungpi janga te ho, min aken pi lou vel chu, api te lou chu, hen lang, hung han leu. Min ti. Chu keiho, insungpi a, keiho pa, chai chu, jing tan te. Khut beng u te. Masapen tah in, Tucson Doctor in, phat hoi tah in pe jin ama chunga kipa thu kasei. Chubanin, tuni nikho chu hoi lheh jengin, aban in jong hon chu kavetna le ava sei uvin, kavetna tha nom in, ahol keu hoi hilou. Asunga tunia, insung mite le hung jouse in lhahdoh diu. Chanu, tunu, apuiho dinga monu le aloi ding pa jong hi ahoisel lhonin, kavet le kakipah in, mipite ho jouse a kavetna ahile, nidanga chu kum 80 chunglam a um in ti lam sanga hi, nute ho, pate ho, 70 plus, 80, vang jep 80, adih dih chi. Ahinla tunin kavetna ahile, gollhang nungah ho ban kamu e. Ajeh chu ipi jeh ham tia kagel ahile, kipa ji dan. Kipa cheh jeh uva hi, ihoi cheh jeh u hinte. Chu, kipa thu lou la gaseidoh hin. Alangkhat a sei dingin, Kimneinem hi, alen le jam le jep ma sei dinga chun, Khongsai insung lama sei dinga chun, kachanu ti ding dan hin, ahile aneo jep langa chu sei kit ding jeh le, Thangneo insung lam hi huai a sei chu le, katunu ti ding dan tan. Kei chanu langa alen pen chu Kimneinem. Hisen in kangainatna aumin. Adeh a Manipur lama a insung mite, Assam lama nungah, athem domdom a kanei ho, neipuidoh pi jeng phat nu hin, kei jong kalunglhai behseh tapon. Tu chunga hung be chapu va bat nanei u ti ta. Bat inei tauve ti chu lama hung naphondoh ngai. Eihon pelou hila, eihon lhoh mangmang jeh a lung ulhai tapoi. Ti chu nahin seidoh ngai ta. Chu, agong toh dinga chu, Nenem jong hung pang thei te na. Ajeh jeh hung um intin, give and take. Masang khanga tun la pe le la um mong hin. Keihon kape, kape nahon, nei le hilou le iti thei ham na. Insung mi khat hina chu. Kipe tu ngai e. Adeh a, Khongsai te le, tuna napuidoh diu Khongsai insung mi hin, Khongsai te le Haokip te vang kikhen thei lou, kicheng to ding mong hin, akigom lou lai jongle, be chapu tu che hon hung thum a kape lou a, kona chu, athu a go. Bible dungjui, tahsan dungjui tah in kigom hi jongle, tua, kin. Tahsa hina kago hon. Ke ta ni. Tun Zion a kona pute, in kipute, Zion a kona. बहुत खुशी का बात है। तो डॉक्टर ने समय दिया बोल के अच्छा लगा और धन्यवाद देता है। आज में मेरा, हम लोग का बाबा लोग, मेरा बाबा लोग नहीं आया, मेरा बाबा तो नहीं है, पनेव लोग है, लेकिन आज मैं आने नहीं सका, इसलिए माफ़ी भी चाहता है फैमिली का तरफ से। आज मैं हम लोग का दोनों को भी देखा, बहुत खूबसूरत, सुंदर, स्मार्ट है, वैसे भी मालूम है सबको है। उसके लिए हम लोग कुछ भी दे नहीं सकता। आगे में भी OLK ने हम लोग को बुलाया, कुछ प्रोग्राम होने से भी बुलाता है, लेकिन हम भी बाहर में काम करता बोल के एक बार भी शामिल होने नहीं सका। बहुत शर्म भी लगता है, माफ़ी भी आज मैं मांगता हूँ, माफ़ हम लोग को करने लगेगा। और सब कोई आपको बाइबल दिया है, हम बहुत देखा है वहाँ में बैठ के, हम कभी send of ceremony में नहीं गए, ये first time send of ceremony हम लोग का नियम में नहीं होता है, डायरेक्ट शादी का दिन में चला जाता है, ऐसा है। लेकिन आज मैं कैसा करता तो मालूम नहीं, लेकिन सब कोई बाइबल दिया है, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग बाइबल तो ज़रूर पढ़ेगा, बच्चा भी ज़्यादा होगा, इसलिए बाइबल भी दिया है। और बाइबल के साथ आप हमेशा प्रार्थना करो, be a woman of prayer. Hannah, the mother of Samuel, Samuel का माँ हन्ना जो है, हनी जो है, उसकी तरह हमेशा प्रार्थना करो अपना बच्चा शमूएल के लिए। आप प्रार्थना करेगा बोल के विश्वास भी है, और हम लोग का ब्राइडग्रूम भी है, इसलिए हम बोला है। और सुसाना वेस्ली बोल के एक है, she is the mother of two famous men, Charles Wesley और जॉन वेस्ली का माँ है। वो उसका भी 19 बच्चा है, लेकिन कितना जन तो मरा है, लेकिन उसमें से दो जन अभी तक we Christian remember him, we remember her because of her prayer. कितना प्रार्थना करता है, उसका एप्रॉन लगाने से उसका बच्चा लोग उसको डिस्टर्ब नहीं करने के लिए बोलता है। ऐसा समय आजकल का दुनिया में नहीं मिलता है, ऐसा वुमेन भी नहीं मिलता है, ऐसा बच्चा जो माँ को इज्जत करके समय देने वाला भी नहीं होता है, हस्बैंड भी नहीं होता है। इसलिए हस्बैंड भी मालूम होने से अच्छा होगा to be a woman of prayer. उसको बहुत समय भी लगता है, हम लोग का दोनों को भी एकदम ध्यान करेगा बोल के भी हम लोग उम्मीद भी करता है, प्रार्थना भी करता है, आप करेगा बोल के भी हम लोग थोड़ा बात हम लोग बोलने वाला आप दिल में रखने से अच्छा होगा। जैसे बोला है, if you cannot be the mother of 10 children by blood, तो you can be the mother of 100 by faith. आज में भी ना, हम लोग विश्वास में तो कितना जन बच्चा का माँ तो बन सकता है। इसलिए उसके लिए भी आप कोशिश करो। May God bless you all, for better, for worse, in sickness, in health. आप दोनों का प्यार, प्रेम, दया भी मीठा होते जाएगा, जैसे काना में वाइन भी मीठा हुआ है, ऐसा होने से तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके लिए हम लोग भी प्रार्थना करेगा, आप लोग भी हमेशा प्रार्थना करो। इतना हम बोलेगा, ज़्यादा भी बोल नहीं सकता। आज में मेरा माँ आया है, मेरा नी आया है, मेरा बाबा तो गुजर गया, मेरा अंकल रेवरेंड सुनचोनलाल है, वो तो बहुत जानता भी होगा। वो आज में आने नहीं सका, उसका, मेरा आंटी भी स्कूल में एक ही है, आज में आने नहीं सका। और सीएम बोल के है, वो हमारा आंटी, उसका वाइफ जो है, अभी ट्रीटमेंट हॉस्पिटल में नेमकेयर में चल रहा है बोल के हम लोग आज में वो लोग आने नहीं सका। इसलिए जो आया है, हम लोग आज अभी इन लोग को बुलाएगा। Ane le ni ka hung lan. मेरा कजिन भी आया है, थोड़ा काम से वो बाहर निकला, लेकिन हो जाएगा। ब्राइडग्रूम यहाँ आसानी से होगा। Tengte, kipapi jal in. Thank you, brother, for the message, blessing message that you have given. So Pinky will remember all the time. Kei phat ding jong ahipoi, hiche hi inneite phat ahi. Kipa thu khat behseh lou ding tia hi kagel ahile, nomo kasa in. Phat khat seh seh hin mihem min hinkho inei uva kin loupi tah te ho hi phat khat khat hi iman diu ahi chun, thil kakigel ahile, kipa thu seilou vin um le, khonung le kakisih behseh ding ahi ti tah um khat hi kagel in. Chea chu kahung limdoh ahin, ima hung seidoh pong ting, kakipana bou bou chu kaphondoh pa chu hung hi. Tuchung kin ahin, Pathen in kachunga kidang tah in na atong in, kahinkho ahi. Kagel phat lou pehpeh phattheiboh, kachanna thei ding lampi Pathen in ahin gong peh in, kachapa in angailut pen Pinky, Kimneinem Changsan hi hitobang ngailutna, kilungsetna kin ho, thil ho ahin nei phat in, kakigel in, kakiphalam in, kakisonglan in. Ahivangin Pathen in thil ahin gong lele in, apalen le anulen amangchan, abete amangchan. Hiti hin tuni kamounu ding lhahdohna nikho hi program gon thei a, ahin luilut pa hi Pathen ahi jeh in Pathen kathangvah ahi. Hiti jeh chun Pinky hung penna insung mite ho jouse chunga kakipah in, Pathen in amaho lunggel phatna ding kei vangphatna kachan kha ahi. Hisoh kilhon chun tuni nikho in Minister pa in lhahdohna kin Pathen thu hen lang tahsa thu hijongle loupi tah in alhoh bu sunga ahen in. Chubana anite ho ham, apute ho, hiche ho jousen kahinkho uva dinga, kachapa le kamounu hinkho a dinga thil phatah tah te ho nahin jamlut u ahi. Hiche ho hi kagel a le kakin ni ahilou vangin seilou thei kahi u, kakipah in ahi. Alen in ahi. Chubana KCN nu in thu ahin pandoh in, Manipur lang ho numei hoi hoi kadei uva, kakipohdoh ho thu ahin seidoh in. Kei jong kagel in. Hiti jeh chun tampi Manipur lama hon kakipohdoh na. Adeh ni tia podoh lah ho chun keu hin number one. Ajeh chu ngahsi doctor khat kakipui masa. Abanin tuin Pinky ACS khat kakipui. Manipur langa jong hite hi number one na kakikoi hi ne. Nahon ni vet da kei vang uva. Ai, ina hijongle advice hoitah tah nasei uvin, kamong chunga kakipah mong mong. Leiset a kahinkhoa kachepi hi kei liberal tah a che kahi. Mising kahi poi, ahivanga leiset a hi ta hi, nemna ma kiphala tah. Kache le Pathen in kagel pha lou lou in pe ji hen. Hitabang hi kahi. In tun maban hinkho a jong Pathen phatthei boh in, boh hon in tin. Amani a ding hin, thengtah a sei. Khongsai te, Haokip te, Manipur te, Assam te, umlou ding. Ban cha ka cha na. Kala sung ding kati ahi. Hiche kachena ahi. Ahivang hiche kasei hi, mi alungthim imang kati ho chun, hitabang ama te, nang la kei kache chu kasei hi. Hiche hi kin, lang lang. Ipi na hijongle social organization hen lang, ipi hijongle, kachapa le kamu apanna thei chana apan ding hi kakipana hi jing kit ahi. Hiti jeh chun tuni nikho hin, kin thempu minister pa chunga kipah in, chukit le ahung ho jouse, mun chom chom a ken kahepon, angaichang se hung ho jouse chunga ken jong kathou jao jong kakipa thu kasei. Kakinai lou jeh a kathou jao jong kati. Ken kasei ding chu, kinai hen lang hile, ngaicha khat hen lang le, sopite ho, asong le, jing le ka in a, keiho houin a, kichen nau ti hi, ahung thei thei hung ho ti ho kei kin ni dan hi na. Ahi jong chu, agamlai tah mi ahung lou ding hen asa sa sei, gamthem a sei ti ho jong hi um thei te. Ahivang, hiche hi kakipana jal a chu, kasei in la, kahung thei lou ho jouse jong, kalungthim uva kahung tabang in, hitia tu nang Pathen henga min taopeh uvin lang, kin loupi hi. Tuibong KBC Central Church a Reverend Lungkulal in, hiche a ding taona kangaichat ahi. Kamounu ding Pathen in phatthei. Nangho jouse Pathen, Pathen. Kakipah e. Tua chu, ineipa, Kampun lama, Kolam papa, hin tin, ma chun, sei hin, kipa mong mong jeng in e. Tun ban in chang thau tin, tua hi kin nei te phat ni na. Tunia, Pathen lungsetna, kinah pah changa, phat pha le phat loupi tah, nikho ho, nikho pha, ichan uva, chanu sang le kin ding, phat kiche lai tah, chulam hung nai jeng lama kihung a, kamasa kah lama chu gopi, gopa, chule amun mun a Samsung a hi ke khat a, huipi hat a tobang a chu gil sa a, gil jong chu mai mai lou. Tum tete, luchang tete, kei khat chang jeng phat a. Hitobang lah a kihon vang a, Pathen phat hoitah, ni hoitah eipeh jeh un. Masapen in Pathen loupina chang hen lang. Anina in hiche in ho kigong ho, hiche kiva kigong ngai jong le, lang langa, Manipur langa ngamte ahiuvin, lamboina langa ma lungjing tah a um ahin, tujeng in jong ache tou diu lungjing nalai ahi. Hiche lah a, amaho dapsel a iga kimuto thei jong, amaho chungin kipa thu ga kisei in. Tuban kit in, sopi u le nao, insung mite ho, in chom chom mama, adeh a, haosa ho jouse, NCL sung hen lang, chule Cachar lam hen lang, in chom chom a haosa ho jouse hi, Kuki Inpi, MKSO hin, student hi laiya kona na kipu a, Social Organization Kuki Inpi jong, phat khat dinga president chan na kana pu kha ahi jeh chun, haosa toh khompi ho jouse jong kana kouvin, hinlah phat kiche lah ahi jeh a hung thei lou hi tampi um ding ahi. Chujongle Kuki Inpi hin, KSO hin, Dima Hasao sunga jat jouse, social organization jouse a, apex body ho, lamkai ho, apex body ahin, chule social organization, IPF hin, ISF hin, All Apex Body Coordination Committee lamkai ho jouse jong invite kabol hin, tunia hi hung hiuva, hung lou hiuvam chu kahepon. Akou ding chu kei kou, kei mopoh hin, hung lou tang chu amaho mopoh hitan tin. Ajeh chu mi, kimi mo hi hen lang, Hijongle Pathen jal a chu, Pathen eipuina jal a, organization jouse hen lang, thinglhang lam hen lang, jat jouse lah a chu, mi he, ti jeh a chu, ibol ding dol chu kibol ahin. Chule, kho kho a, eimi kho jouse jong, haosa ho le, lamkai houbung, houbung jat a pastor lamkai jouse jong kahil ahin. Tunia hi, chule, sopi u le nao dang dang tu le chate ho, tampi kihil ahin. Hiche kin a eihin lhatpi ho jouse chunga amasapen in kipa thu kaga phong in ahi. Keiho insung hung kivaihom dan le ka insung che dan u chu, ka u Kokham ngai, u Lienpen pan khat hung seidoh tan. Ka pa khang a kona hi, ka pa hi nao chaga chaga ta. Ave ding jong um jou lou, ka pa nga chu khankho na man hin. Hinla, Jesu Christa hung kisan a, Christian a hung lut jou a kona hi, Pathen natohna, kiti le ham, golui kiti le, Pathen oilou lai a, hinkho ho jouse chu hung pailha a, kitah tah a, Jesu Christa hung kimu a kona hi, pan hung la a, athi ni gei a, houbung a, Ngente Christian Church a, houbung upa a, kitah tah a, Pathen jal a, athi ni gei a na, eina tohpi na, ana tohna chunga hi, atu chate ho ahiuvin, Pathen phattheina kachang un. Chule keiho, ka insung a che dan hi, blood mix up koi ti diam hung hi in. Ajouva Zion a ka puteu, ka pa puteu ahitan. Amahon chu, sopiu Rangkhol lam ho ahin. Amahon chu, kan pi jong hi mi genthei te tah ahin. Ka pu chu mi, iti ding ham, nidang a chu mi thei nei tah ana hin. Ka pa pa chu. A insung u chu British khang lai a chu Babu Dil chu kichen a sakol chunga vah le le hi. Hiche a chu genthei chaga Rangkhol lam ho chu ahung kimu a, akivah le dan a kichenpi le. Akum tah tah tehse lang hi a, athi, ateh thi lam a chu ka pa hi kum 10 ham bou hung hin nalai hi. Ti tobang a chu khang, ka khang ho thi dan ham chu hin. Tua hi, keiho ucha ho hi, ka kum tevet vet ho jong hin hepa, hepa eiti nau chu, ka pu chun ji ana nei gei gei a chu, keiho tobang a chu ana mu in. Chule, ka nu, kei pen a nu, ama pa chu, Mizoram a kona, Durlhang a kona, Cross Sepai kiti, gamthah a, Pastor Thengan, gollhang tampi gollhang lai uva, mi pasal nga tah, Mizoram a kona, hiche kom lam, Pathen oilouna lam, Christian hilou la, chu, hiche kom lam salvah dinga, gollhang ho, ahung puidoh lah a chu, ka pu chu, ka nu pa chu ana pang kha ahin, hiche ho jouse a kona hi, Pathen panpina le lungsetna. Keiho hin Pathen hi kisuhmil kom ahilouleh akilhahsamna hi tampi um nante. Hinla Pathen kahet louva adih tah a, adih dih hin keimi keiho ucha lah a jong, pute hi min kinahpi nom jongle dalhah jeng u, mi toh kina nom lou hin. Kei vang chu tilou kahin, neopen a jong kahin. Mi alunghan lou a, cho lunghang thei ti tobang thakhat chu, ahi, hinkho mangdoh chu kahin. I gollhang sung lah kahin. Hinla tu lam in Pathen jal in, Min eiseiset jongle inuija bep ati chan chun Pathen eipui kit in. Hinkho hi kaga gel in, thinglhang kho, khochong mong mong, kakho kom lah chu kol hi jeng in iga che suh jong chule. Hiche la chu Sunday ni le kol kal tong ho a chu khao bul a, kaloi ho chu kigol doh a ta chu. Hinkho mang a kihin. Hiche ho chu kaga gel a, Pathen in amilou ding mi eisoh uva. Kei tahtah jong hi kaga gel in, thinglhang khoa chenga, tobanga khankho hung kimang a chu hin, khopi sunga mi tampi, officer cha ho ahin, politician cha ho ahiuvin, agam neite ho ahiuvin, hiche ho hi kaga vet in khankho ho hi. Hiche ho lah a, alamkai dinga, mapui thei dinga, ahiloule, gamnoi thingnoi ho jeng jong, ahahsatnau genthei nauva, talks na ho a jong hi Delhi chan hi, nga vei gup vei, kana che hitan. Hiche ho hi thil tampi a, apex body level a hin, mun chom chom a hi, committee meeting kiti Delhi lah a jong hi, vel tampi kana lhak in. Hiche ho kaga gel a ahile, thinglhang kachong a, jou tumeng a um a chu, lekha kasim til a chu, koi sulu da matric ga kipass in le clerk kitong in tin ti chan lou chu target kinei ma hi. Koi sulu da matric chu kipass ta, pass in lou thei jong lou. Keiho phat lai kiti le, asot lou lai vang chun. Class 8, 9 ga sim ho chu. Service kimu thei hi, Autonomous Council under hi ji chu. Hichan bou chu target nei pa chu, Pathen eina puijin, graduate jong eina hisah in, Kuki nampi lah a jong nam lamkai, nam lamkai chan gei ehisah in, jat dang dang, kisuhto khomna dang dang a, jat ho kivop khomna hin, social organization hin, chule politics lam hin, hiche kum, Kuki ho lah a jong hi, min aga pha lou chan chan jong hi, Pathen in hiche chun eina pansah kit in, hiche ho kagel a le, ichan dinga lom lou ipi a chu Pathen ahi. Itobang hahsat gentheina kathoh a ahilouleh, genthei mong mong a khosa jong kahi. Kei khang jing a jong hi, kaloinu jong service neilou, kei jong service neilou, kachate jeng jong service neilou gel gel a chu, kavah lhon a, Silchar hile Guwahati hile, hiche ho jouse jong hi Pathen eipuina ahi. Koimacha koma bat le tham jong kalah deh lou. Min eikithopina ho hi alah te hen lang, ipi hita jong, kachate lekha simna pet hen lang, politics kabolna hi jong, alah te la kasemna ho jouse hi min contribution, eilungsetna, Pathen in, Pathen haosatna hi atahsan dinga, achenchil nom ho dinga chu aum jing ahi ti pa chu kei khankho tah hin kahe in. Hiche ho chunga jong chu tuni chana hi, chanu lhathei a kachate ho jong hi, mi dingin vang ipi hi nante, hijongle Pathen eipuijin, aneopa, aneopen pa tailou ve, adang sese graduate hitauvin, hiche ho jouse jong hi, mi anu apa service lem tahtah nei ho jong, achate graduate jong hisah theilou tampi um. Hinla chule a chu Pathen in eipui uva ti chan hi eipui jong hi kaga gel le, aloupi mong mong chu kasah in. Chujongle mi ahaosat loupi ho, in loupi pi hin mi bolthei ho kamu jongle kathangse thei deh poi. Ajeh chu Pathen in kei eipuina chan chu ken kahe. Ami lou ding mi eisosa, katupna phah khel lang, kana gel kei, kana kigel khel, kareng dinga kana gel pa chan chu, a double a triple a ha Pathen eina pui chan khel langa chu, ajou jai ahi. Eina pui sao val hitai. Hiche ho kagel a ahile, thangset ding jong kanei pon, kei eipuina hi pha kasah in kalung alhai in. Chujongle in le lou ho hen lang chate khankho ding jongle, Pathen in natoh khompi ho, apex body danga ahilouleh midang danga lamkai ho jouse jong hi, hitia hi, Building hoi tah tah chen nang hi i ni hi ham ti pa chu ei gel hi. Hiche ho chu Pathen in apha lama eipui na hi. Hijeh a chu tunia hi themkhat hijongle Pathen eipuina te kaga sei la chu, hiche chu Pathen loupina dinga kaga sei la tha hin. Tua in ka in chen hong hi, tua building noiya kaga chen hong hi, Pathen in pha asah phat a chu kachanu hung mangcha a, aman loan hung la a, ajin nei masang nge a, building chu pa cha thama cha kaga kithu lhon a, hiche khu eipeh uvin, aphat cha eibol doh sah kit jeng. Aphat hi teng chule pe dinga lom hitai ti teng, hiche koma um dinga lom hitai ti le eikoi hi jeng. Ken kagot tun tun na jong chu, ahithei ding ho jong hi. Ahithei mong mong dinga election kate, ahithei mong mong dinga kagel ho chu. Lhinlou, kahung lhinlou kit jeng. Hiche chu kei dinga phajoh a Pathen eipuina ahi jeh chun kalung jong ana chom ding ahi. Ajeh chu Pathen eipuina ahi, kidang jeh a chu. Ka dinga phalama eipui ahi jeh chun, hiche chu kaga phongdoh thei hihen lang. Chule insung dol a chu, keiho ucha hi, kahung sei banga chu mi pasal nga kahiuvin. Alen pen pa aneo laiya eina beisan ahin, chule ka u khat chu hile gollhang pet laitah a eina thisan kit u ahin, hiche a chu tua ka u Lallampa Goulen khat u, keiho kakingaina u ahin, aman jong mou aneitan, amou, chapa hi Ngamte ho department nana a chapa len pen hi bank manager nana chu tou ahin. Chule ama mounu chu, Ngasi nangho nakipuinu, asopinu Doctor Deinu ahin. Amani hi ka insung u luchang ding le kakingainau pen chu ahi jeh a chu tunia hi ka insung kikhaikhomna diu chu amani ahi jeh a tunia hi kaga phondoh kit hihen lang. Chujongle keiho lah a, ajum pen nu jong chu phailam mama TKS a lecturer Akim Veineikim chu ahi. Henkholun Doungel toh ama chu TTS ma lecturer ahi, ama toh kicheng un phailam a tua Kangpokpi a. Tuni hin jong hung thei tapouvin, gamboina a um hiu le, phamo lheh jengin, ipi jongle Pathen in amaho damna pen, kakihetto jing thei, ti chu amaho hung thei lou vang. Kasopite ni, numei ni jong, hiuvin numei thum lah a chu, Chekhom langa mi ni chu kijing ahi, amaho hung kathei u. Chule ute chan hin, chule tunia hung lhache, api le pute ho ahiuvin, api le pute hon jong atunu ngaina tah le khohsah tah in, chule anute chan hin, anite ho chan hin, chule insung uva, keiho insung chan chan insunga numei ho ahiuvin, chule tucha becha ho ahiuvin, hiche kin dinga hi nasa mong monga pan eilah peh uva, apute lam ho jong hin tohna thamna hijongle, sun le jan a eikithopi uva, tunia kin hi, kahung molso thei, Jesu tah a kahung bol thei ahi jeh in, amaho chan chunga jong kipa thu kaga phongin, chule adang danga houbung chom choma, Christa houbung lam hin, Songbung Presbytery hin, chule Ngalsong hin, TBA ho hin, adang danga, houbung lamkai ho, pastor ho le upa ho, akikou ho jouse jong, eihung lhatpi jouse chunga jong, kipa thu kaga phongin, chuban kin khosunga haosapu jong, tuni hin midang kin ho a chun kaha mu kha behseh hen, tunia ama, kei hatmo pen hihen lang khosunga hi contribution neilou pen hijongle, haosapu tah jong ama tunia hiche kin a eiga lhatpi jeh in jong achunga kipa thu kaga phongin, chuban kit in Youth Club lam hin, chule VDP lam hin, chule kivaihomna chom chom veng veng a hin, hiche ho jouse a lamkai ho, tunia hiche chanu lhahna kin a eihung lhatpi jouse chunga jong kipa thu kaga phon kit in. Chuban kit in conductor pu hin local church a keiho houbung kumtah a, houbung lamkai ho jouse le houbung member ho jong, khosung, ka houbung sung uva vang hi lekha chu min kape pon, kum cha le nga katem jeng in, amahon jong khohsahna neitah houbung ten jong eiga lhatpi jeh un, KCK lam hin, nupi lam hin, upa lam hin, nehna donna hen lang la kin bolna hi jong la kiphalam le hi la, houbung mite jong eiga pan diu jong chu avel a kaga temna hi kit hen lang. Chule, KCK lam hon lhachana eiga tohpi diu chu ana kingeh hita jongle kiphalam louva, itohna hoa kiphalam le hi la, neh thei don thei hi jongle, chule kho um jongle, ima la be ding um jongle kiphalam le hi la, open tah a isei jeng diu, hiti chu kaga tem kit na hi hen lang. Abih tah a kei chenna kho, kahung penna kasei letna kho, Ngente Christian Church ho jong houbung le akhosung mi popo jong chu aboncha kakou jeng in, hinla tohkhoh lah hijeh in hung thei pouvin, houbung in eihung lhatpi jeh un jong achung uva kipa thu kaga phong in, chule Thingvom Christian Church jong, Thingvom jong hi kei dinga, kei haosapu hen lang, khochaga ho jong le kei dinga hi first relative ti ding, ti chu hi, hijeh a chu, ahoubung mipite jouse jong kakou tha hin, tohkhoh lai hijeh a dei bangin khosung mite ho ahung thei pouvin, chule ho hin, chutobanga chu haosapu ma damlou hung thei kit pon. Hijongle, tuni phat a, ahung jouse, keiho, insung bita changsan insunga, kivaihomna a lamkai ho le, hiche thilpeh hung nei ho jouse jong, amaho chungtah a bitung tah in kipa thu kaga lhut in, ajona pen a gasei nom chu ahile, kachanu Pinky hi, aneo a chu dammo a, khatvei chu kalhaso deh chet u, athi dinga kana gel chu anu toh, ahitan hinla Pathen in damna hung pe kit in, chate lah a, nu le pa choihoi pen jong hung pangin, Silchar a ucha lhon a, GC College a, hiche kom gamsunga hi thil dihlou tampi um jeh chun kei dinga thil hahsa ahi jeh chun, kanei lou ti umlou a, hiche Silchar GC College a hi, gampam doma chu kaga koidoh ahin, kachate ni hi. Hichea kan Pathen koma kana thumna chu hile, Silchar GC College chu, kol ho lah, tahsan lou ho lah ahin, hichea admission kabol jou a ken kathum pen chu hile, nangma lekhathot banga simdoh thei hidingin kachate hi nangman neisempeh in katin, unu jong chu koma chun GC College a chun BSc Botany Honours, hoikei chan first class topper top 10 na ahung sukha in, miho kol le vai lah mithem tahtah lah a chan ahung phah jong chu kataona Pathen in eisanpeh ahi ti chu kahen, Pathen koma kipa thu kalhut kit in, akum ni jou chun hiche Pinky hi ama jong chun graduate ahung bol kit in, BA ahung TDC, hi political science a ga, hichea chu result hung soh a chun university result hung soh a chu topper ahi. Hichea chu ama khatna a um a chu Bengali lah ahin keihon jong kahe pha un. A topper, a top thumna a university result hung soh a top thumna a pa chun, rechecking ham nabol in, iti ti ham a nabol. Hiche convocation ni a bou chu kahung het doh. Ama chun khatna chu ana kila ahi. Rechecking ana bol a, ti chan a chu. Chuni a chun lungnatna chu asang thouvin. ichanu gold medalist khat university in declare hi lai ta, gold medalist a ding, aga kisan jeng ding chu, akah la ta chu rechecking na bol uva. Ani na a hung koi chu kaga gel a ahile, na jong chu kasah tho ahinla Pathen avaihom kit in, hiche kom mun a lekha simna mun mama chun, a posting jong Silchar proper town DC office a chun, magistrate a posting kahi. Hiche college kaina a, sangtah hi jongle, college kaina a, professor sese jong, madam aga ti thei uva. Chule, hiche kom langa, a topper aga hi, aga lahpeh pan jong, madam ati dinga Pathen in, hiche kom lele a aga koi chu kagel a ahile, hiche ho chun kahung geldoh kit in, hiche Pathen in, lam khat a, a topper chu hihen lang, service hung mu thei lou, itiham khat chun um jeng jongle, aphachom ding poi. Hinla Pathen in kachung uva thil kidang tahtah eibolpeh ho hi, tunia hi, phat kachanu Pinky, ajinei nikho a khatvei, asan akhang phat le phat kichaina khat ahi jeh a chun, tunia Pathen eipui dan ho le, hiche, ama chunga Pathen in apuina ho hi kaga sei chu hihen lang, kum ni ham chu hung lah thotho hi. Hiche kal a chu MA jo, MA result ahung so a chu NEET ati ho, professor, lecturer hina ding pa ho. Hiche hung chu lhakhat sung tobang hi jeng in. MA result hung so jou jou a chu hapta khat jou, hapta ni jou a chu NET result chu hung so a chu ang chu MA first class a hung chai chai a chu NET chu hung clear kit. Hiche chu akah chu space aga um nom ni 20 jou a chu ACS aga mu. MA chai a chu kom la a, NET a clear ka kikah la cha chu IAS coaching center a koi a ta chu bolsah ding a ti a lung kagel lai ta chu ACS hung mu a chule ti chu hung join pai a tuni chan a hi, insunga ding hung kineppi um ta a, hung doh a san hi, kapa cha chun a ka insung kana ve san hi, ama apotdoh le, lingvai jong chu um in, hinla, Pathen mipuina hi, kana het, kana mu jing hi jeh chun, ka u te sung jouse hin, keima insung hin, Pathen eipui dan hi, akidang, akidang in aloupi in, hijeh chun, Pinky hin ji einei san jongleu, Pathen lampi chu eigonpeh jing diu hin, hiche chu Pathen hi kanganse toh jeng hin. Itahsan a hi koi toh jeng a hile lampi chu um e ti chu kahet jeh a chu. Ama ji nei diu kaga it chom ding hin, a income lang a vang chun hinla, ichate ji nei ding a chu. Insung mi hilou ding ahi tah jeh a chu, iga gel le lunghel jong um in, hiche pa chu hin. Ama kaga bapi nom pen chu hile, student hin la ya, kana taopi banga chu. Achenna mun jouse hihen lang, atohna mun hihen lang, hoikom mun jouse hile. Jesu Christa lekhathot hi miten asimdoh theina dinga, achenna insung min jong, achenna aga umna houbung in jong, Jesu Christa lekhathot hi chu government natohna jenga Christian ihinau le, Jesu Christa lekhathot mite dinga gasimdoh thei ding hi chu, hiche pa chu athupi pen a kagel hi chun, Jesu Christa lekhathot miten eisimdoh ding, ichenna, iumna mun jousea eisimdoh thei dinga chu pan ahung lah ding chu. Moupha hin, mouse hin jong kati thei poi. Hinla Jesu Christa lekhathot chu ihi thei ta ahi tin chule, koi jouse jong chu chamkimna Pakai a chu kingai a hile, Pathen in chamkimna eipeh ding ahi jeh a chu, hiche chu, kaga phondoh thei hen lang, kaga tilkhona hi hen lang, la bolpun kaga von katol koi ngam poi, ka o kachena galvinna mun, ti a sei banga chu. Galvon tol koi louna ding pen tah chu Jesu Christa koma taona hi, taona toh kithoa. Nitina lhepna setnan, hiche hi ijou jou theina dinga chu, Lhatlam Pu Jesu Christa seilem dinga hiche themnan, titina natohna muna chu, hiche a chu galvon tui, tu koilou dinga jeh taona hi galvon phapen khat a um jeh chun, taona le thumna a hahsat ni genthei ni hijongle, ichenna muna, hiche chu namanchah ahi a le, natehpu in natehpi hi, insah inlhang, bepu ahiloule tucha ho, in mite toh, ami jouse toh kichamna le kitona pen ahi jeh a chu, igalvon tu koilou a Jesu Christa lekhathot chu simdoh jing jing thei dinga, lhankhuh iman a ahile, chamkimna Pakai chu thil ijakai a napui ding ahi jeh a chu, Pathen a kingai det jinga, hahsatna genthei ni hijongle, nu le pa ahiloule, najipa nakingai jongle, natehpi natehpu chu itobang in pha jongle, ikingai le, naho chu mihem ahi jeh a chu, ilhasetna jong hung um teitei ji ahi. Hijeh a chu ikingaina chu Jesu Christa Pakai a ikingai ahile, Pakai a kingai ho chu kingai khel poi ti chu het jing dinga katem ahin, chule ka u ten jong kamang sot tan, u te hin, ka u hin, ka u kan hin, chule ka u hin te ho hin, insung phat sunga, amahon jong phat amang nom chan a hung man diu tan ti, kei phat man chan chu kipah e. Thei khel sei vang um le kingaidam utin, an neh ding tu hijongle, thei kham kham a, Pakai in malsomna eipeh ho, hiche ho ana kigo tup ho chu, kei jong jong hithei pon, ibonchauva Pakai in eipeh u ahi jeh chun, ana kong ho tuitah a iga sokhom diu chun, mipite jouse ibonchauva kaga tem ahi, kipah. Uva in, nachanu Pinky jal a, koma ding thei a ka um hi, Pathen hatna jal ahin. Chule toh ding tham ding tamtah ama sep tah a, kumun a, ngailutna neitah a neihung lhatpeh jeh un, alen neo nabonchau chunga kipa thu kahung phon ahi. Tua hi phat jong apalen in phat mang sot tan, sei ding val jong chu kahe hih in. Tulai khang chu, 80 khang ti dam, akiupat lou a, thil isei a ahile, tulai khang toh hin kitoh thei ji ahi. Amaho chingthem tauvin, sei jong chu kahe hih in, Pathen in ama puipeh a, Pathen gin ding chu thupi pen ahin, pen thilpeh neocha cha kahung pe nom un. Pinky khut in kila un lang, a u nu le ka benu vin abanchan hung pe intin. Amasapen in haosapu kapeh nom in pon, Pinky in abanchan hung iphat in. Songkijang haosapu lamkai. Umlou hai mo. Ahile, umlou ahile, anina in, Speaker Pu Pastor Jairem Hemna. Abana conductor Pu Upa H. Haolai. Abana, kapu teu, Zion a kona hung kapu te ho chu abanchan hung kigol jeng le vin abonchauvin. Sop au sop. Abana Songpijang a pi le pu, Kimneichong nu le pa. Abanin, Achalutin, KCC houbung. KCC houbung. Abana KCU. Abana KCN. Abana KCK. Abana Ngente Houbung. Ngente Houbung. Thingvom Houbung. Chelei Houbung. SYC Songpijang. SYC Songpijang. SYC Songpijang. SYC Zoteng VDP. KIA Assam. KIA. KIA. KIA Assam le KSO Assam. Tin le Changsan Chanute. Aban ga chan lhau tin numei lhahna ahi jeng vang chun, king le jihna u le nao ho eihung peh ho, thil themkhat khat kaga peh nom in, Deacon Thangneikampa. Mangkho Changsan Manipur a in, angam pa ham chun eihung lahpeh hen la, eina pohpeh le pha jeng a. Eina pa. Manglen Changsan Songpijang Haokin pa. Manglen Changsan Songpijang. GB Lalkhokai Changsan Thingvom. GB Paokholen Changsan Chelei. Ngullun Changsan Thingvom. Haopao Changsan Thingvom. Lalseh Changsan Pileikul. Thangsat Changsan Changpijang. Thanggou Changsan Khongsai. Numei lama Thangneikamnu. Tinneng Changsan Thingvom. Henkhothengnu. Henkhothengnu. Pingvei. Pingvei. Lamting Changsan. Lamting. Tupo Thongnu Lasang. Nununthar Nomjang. Nulhing Khunga. Nguranu. Jatse chu Kengli jehna Pinky dinga apate hi a inkote, na, ka inkote ho, nu pate ho. Ka chanu Mamin, a unu, a lhahna a, la sa dingin kahung kouve. Mu louva thil kigo atah Pathen in eivailhun uva, khosunga jong hahsatna, boina, dammona tamtah um jongle, hiche nikho ho, nikho pha, phat pha Pathen in eiga lhehdoh peh jal un, amasapen in i Pau Pathen chu thangvahna kin pen hi. Abanin, mi jouse jong chibai kiboh thei pon, ana kitou masah thim ahile, koimacha jong chu nunglang kihei thei jin, malanga itou le, kimelse jin, inunglang vet le le. Hijeh chun nabonchauvin nahung kakipana salam kahung peuvin ahi. Tuni phat hin Pathen in eilungset louvin, mihem phat vang le mihem chih vang louvin, Pathen ngailutna sangtah insung in kidong in, kangaito ahile phat khat khat le hiche phat ho hi Pathen in insung dingin eiga lhehdoh peh jin, kei jong Pathen in, a u te ho hi, tin jihna neivin, Pathen lungsetna jal in, dan in jih ga neivin, bana pa jong tumasang chun pasal khat seh neivin, numei hon jong dan thenga jin eicha um nai, hivangin chapa khat seh hin ama jeng jong chun Pathen in eilungset uvin, March lha chun jih ga nei jin Pathen le houbung dan a. Tuhin Pinky hi send off hijongle, ji nei thei dinga Pathen in hinkho eiga peh ho hi kagel ahile, kakipah mong mong in, mihem phat kachih le, hithei vang louvin, Pathen in athilbol kidang insunga hung lhah ahijeh in, avel vel in Pathen a kipa thu kahung seijin ahi. Pathen phatna kidang in pate hon jong aseijin. Hijeh chun mi genthei te insunga Pathen avaihom e ti hi kaga mu chen jal in, avel in Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Tuhin keiman thu sei leng thu tamtah kasei ding ahi vangin, phat le nikho ho hi, akile ding jong tamin an kong um ding ahiuvin, khonta thuma an neh khomna ding ahi. Tu chunga vang hin kei imacha in jong kapang thei pon, dam jong kadam thei pon, tukum phat chesa kon khat na kon chun, katahsa hin sei thei louvin dammo tah in hinkho hi kamang in, mi neh bang ne thei lou, mi don bang don thei louvin, ima hinkho hi kana mang. Ahivangin, kin boh lom lom a lum a hinkho man chu kahi poi. Hijongle hatmo tah a jongle Pathen henga kana taovin. Pathen, insung hinkho nangma apuijen hih in, damsel le bittel a, houbung mite ho toh, ahung ding ho pama, sopi u le nao tenga ahile, chulai khosung veng sunga ho jong, boina hahsatna umlou hela, kin hi nangman phatah a neimusah ding in tin, Pathen henga kana tao jin, hoilai a leng suh thei, leng tou thei jong hipon, insung kadinmun jong kisa lel in, niseh in athah tah in, chapang ho, ei tute tailouva, tute dang ho jong kakiboipi le insung in, akikisa lel in, akihat lou vangin, na akitong thei pon, vai hop louva insunga, tu le cha ho ne cha cha ho toh hinkho kiman, akijalen thei pon. Hijeh chun, hiche ho a jong kei vang panna himhim kanei pon. Hijongle, adeh in jan phat na jong chun, tu le be ho jong, insung mi ho, KCK ho jong, kisa lel uvin. Hiche na chung chun nute ho hin nikhat jeng jong pedoh ding hahsa in. Jan hi a chun ken jong kipa thu kaga sei in. Eiti dingin jong ipute hi thakhat ahin, kei jong kapute ahin, Thangneo Selpi sunga soh kit tenga ahile, ichenna te lang chu Changsan chanu te hi, amaho jong chu kaga ven hile, pon get get in na eitoh uvin, eima ima hilou pen, si jou jeng jong, dei bang in jong, jut thei pon, itha jung ho ana in, hivang amaho jouse jong, abonchauva hin lungkhat le ngaitona khat in, insung mi ho hen lang, khosung veng sunga hen lang, nungah gollhang ho hihen, tenga ahile nute ho, nulam ho hi, chengse, nasatah a, kipumkhat a, kipumkhat chu hatna ahi ti bangin, kipumkhat a na, lungkhat le ngaitona khat na, naga toh jal uva, hitobang a hi thil ho hat kibol doh ahin, tenga ahile Pinky jong damsel sel in Pathen in aumna mun ho a puiyin, tenga ahile, Manipur gam a langa kona jong, gam boina gam ahin, houna, sun le jan in, jingkah tao ho in, jan in kikopna hin, taona imang imang jeng uvin, hung thum uva kon ti ga gel a hin, tobang gam boina lah a, iti jong kichen ho jong um thei ding ham, lungdong khoisa a hinkho kimang a kitin, Pathen in phat pha eite doh peh uvin, amaho jong boilou hel in hung vai u. Thil jouse hi Pathen abang e ti kichen tah a kamu jal in. Pathen avel vel in kathangvah in ahung kikhom ho jouse jong, kanaoten jong seinauvin, kaden un jong seinauvin. Tui hijongle, chol le nang a, an tu le be ho hin, nulam ho hin, an ahon uva chol le nang a, tui tah a naneh uva, koimacha an nelouva, potdoh louva, nabonchauva, na um cheh diuva jong nalungset nange in kataovin ahi. Thusei dan thempoi, seigil seival um jong kingaidam utin. Tu chunga, kei hatmo pen tin, kanaote ho, kine, anu neote ho hin, anu mote ho hin, achate ho jong nasatah in hung pang uvin, bonchauva hung pan uva, eima icha louva, keiva, tun vang thil ho jouse jong insung langa hi, achat lou ho hi nabonchauva hi, pumkhat le ngaitona khat na hinkho man uva, anite ho hin, chate ho hin, tu le chate ho, tu le be ho, nulam ho hin nabonchauva, nungah gollhang ho hin natong ho jouse nachung uva kakipah. Chubanin tunia, chol le nang a sum le pai tamtah tah senga, hiche kin a hung kalsong, insung ngailutna jal a hung ho jouse jong, Pathen in na insung tin u phatthei boh hen lang, na insung makhan kho ho, Pathen in pui lang pumpi cheh tauhen, kahung hetsah ahi, kipah ahi chan tahen keima phat man. Tua hi, thu ga phondoh na, ga man dingin. Tua, hall uva, screen ho jouse thah cheh hin thah sel. Chi, nu, Keiho nungah, Pinky hin, loi le gol te dinga, dalhah hi ti chu, KCK sung jong dinga, hi ti chu, ka pon doh hi, kipah cheh u te. Kipah choi la sao tin, jan ni le ni na, khat chu ve la ve tin, chu sao tin, jou teng le, tunia, monu dinga hi, tai ga tao pi diu hi, sung mite dinga. Chena a tahsa le lhagao a, channa dia, tao, cha ho, mi ten, lut ta i ga man diu hi. Jou teng chule, jona. Ankong chunga taona le, hiche program khana, Pastor Abu min i ga man pi diu hi. Jou teng chule, hiche program chai teng le, mimal thilpeh pi dong man pi diu hi. Pan. Sumil hih in, amin ngei. Ka lungmong jing jing tante. Kivop jingin tu hih in, amin ngei. Theng neina ding a hin, ahin bol thei in, agong a nangma nei ti phutchet nan kol le van ho jong apang tan. Ateng le mipi ho chengse jong, ngailutna jal in kakikhom khom un, in hoi a chai thei dinga kum kha jal un, loupi pen, kakipah mong mong un, abol a nangma nahi jal in, Hallelujah tin namin kathangvah nang kipah thu kasei e. Leigam kalen nau hi kholjin kahiuve. Tunin jong gam chom chom thu asei. Amavang Pakai nangma, hiche leigam hi nakhut phang komtong sung ahi jeh hi kahedoh un, kamuchen diu, kakipah uve, avel in namin kathangvah kit u ahi. Pakai, tuni nikho hin kipana jal in, insung miten ankong ahin sem uvin, hiche ho jouse hi nangin atheng lou jouse sutheng in lang, chuteng le jong cheng jong ngailutna ankong ahi theina dingin nangin phatthei boh in tin taopeh in ahi. Hiche kaneh kadon uva kona hi, tia neipe u, tin jong vang ahung chan a, phatthei ahung chan a, in lam ahung kile kit teng le, kipah a nangma loupi phon diuvin, nangin Pakai, nupa hinkho a kangaichat ding ho jouse toh lhonin, namite phatthei boh jeh chun jui hen tin kataopeh tauvin ahi. Pathen in tona Eden hon a, pasal le akopi numei ana sem e. Lungkitoh a hinkho mang dingin, nu le pa khankho ana sem e. Pathen malsomna le jangkopna achan jing lhon bangin, sun le pa malsomna chang dingin Pathen in ana